Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hato'o apelu ne'e bainhira partisipa abertura jogu futsal BNCTL Cup tinan 2025, ne'ebé realiza iha kampu salaun futsal Bebora Dili, foin lalais ne'e. Governante ne'e hateten, atu identifika atletas fini foun sira iha futuru, presiza kontribuisaun másimu husi setór privadu sira-nia apoia, nune'e bele dezenvolve di'ak liután atividade desportu iha rai-laran. Primeiru, governu agradese ba inisiativa ne'ebé BNCTL halo. Tanba bainhira ita kona haree dezenvolvimentu iha área desportu, labele hein governu de'it, maibé setór privadu sira também kontribui maka'as atu nune'e iha tempu ikus mai sira hetan atleta sira ne'ebé di'ak, ne'ebé reprezenta ita-nia estadu. Tempu ba ita to'o ona. Ita atu koopera hamutuk. Hodi halo investimentu ne'ebé estratéjiku. Hodi dudu ita-nia joven sira ne'ebé hakarak partisipa iha desportu ne'e, hodi lori ita-nia rain ba mundu. Tanba ohin loron, ita labele hanoin de'it ita susesu iha fatin hotu-hotu, maibé desportu hanesan meius ida atu halo koezaun nasionál ne'e metin liután, tanba ida-ne'e maka futuru ba ita-nia jerasaun sira tuirmai. Ha'u espera katak inisiativa ida-ne'e ne'ebé BNCTL halo, sei bele enkoraja mós setór privadu sira seluk atu iha vontade liután, koopera ho ita-nia estadu, hodi halo eventus desportiva sira barak liután iha ita-nia rain. Ne'e sei sai furak ba ita. Por ne'e fó oportunidades ba governu atu hanoin de'it oinsá atu investe di'ak liután iha infraestrutura desportu iha ita-nia territóriu laran tomak. Ne'ebé dala ida tan, ba maluk sira hotu-hotu partisipa iha eventu sira-ne'e, mai ita haksolok ba, maibé mós meius ida atu membiasakan ita halo ezersísiu rua-ruan. Entaun meius hanesan ne'e fó ba ita katak ezersísiu ne'e importante. Se ita lakohi moras mak foin bá atu halo kura, maibé ita prevene husi kebiasaan halo ezersísiu loroloron iha ita-nia moris. Ida-ne'e sai hanesan vida ida ba ita loroloron moris nian. Hodi nune'e ita bele hakias an husi moras. Ha'u agradese ba BNCTL no setór privadu sira hotu-hotu. Ita sei hamutuk lori desportu ba mundu. Jogu futsal ne'e sei hala'o besik fulan ida, hahú abertura iha loron 14 fulan ne'e, no sei termina iha loron 9 fulan Jullu tinan ne'e, ho totál ekipa futsal hamutuk 67. Partisipa iha abertura jogu futsal ne'e mai husi Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Sekretáriu Estadu Kooperativa, Prezidente Konsellu Administrasaun BNCTL, konvidados no partisipante husi ekipa futsal sira. David Gonçalves, GMN.